Sut ydych chi? Dych chi'n o ddew? Dyfan Parry Jones dwi, a croeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh, Machynlleth. Neu fel se visitors ma'n dweud, Machynlleth. Cafodd Machynlleth i ddarganfod yn 1291, gen boi o'r enw King Edward. Boi de oedd Edward fyd, a ni'n lwcus ohono fo. Oedd Machynlleth yn brifddinas Cymru, ond yn amlwg, dio ddim wan, achos dio ddim. Ambell i wyneb adnabyddus yn dod ad am Machynlleth. Mae gen chi Ale Pentre Mawr, Wil yn Dysifion a... Be di enw dinas yn gwisgo pirate fyd? Be di enw fo? Aelwyn... Aeron Pughe, na chi. Aeron Pughe yn dod ad am Machynlleth fyd. Hefyd y Machynlleth gofal o'r Ashley siop cynta, cyn mynd mlaen i fod yn fusnes llwyddiannus o Machynlleth. Mae Machynlleth ar adael o gwmpas yn cael ei nabod am ei acen. Am y rhesymau wrong, falle. Pan bod chi'n dweud E yn lle A rhywbeth fel la. Os da chi'n licio fo, I couldn't give a shit. Cloc Machynlleth di hwn, mae'n smart yn dio. Mae cloc di sticio ar 9 gloch ers... O, 9 gloch yw'r diwrnod. Edward na rwy'n thai bod wedi sticio ers 624 o ddwrnodau. Pwy, diawl sy'n cyfri. Ysgobodd y fyd i hwn, neu ysgobodd hydgen, Iowan. Pidwch â gofyn i fi pam, enw dôl ar y diawl. Es i'r ysgol ma, ond os i fwy o effort fewn i redeg fyny street i nôl chips amser cinio na be nes i fewn i gwaith ysgol. Dwi'n cofio fi'n mynd rhywbeth ar hugan rhwsus ar y barbed wire fence, os i nôl fo un coes fel shorts, ond ges i get away dal. O, ni'n teimlo fel James Bond. Dyddiau de. Bont ar ddyfyd i hon, yn dydi o'n bont shit. Ond mae yna bont newydd yn cael ei adeiladu fan co. O, fydd ni'n posh ma wedyn. Pennal i'r chwith a corus i'r dde. So ni'n trio foidio mynd i'r dde swn i'n chi achos mae'n ogla cabbage a traed fan i fyd. A mae yna gymeriad o'i lliwgar ochr pennal na fyd. Siop chips Hennigans di hwn. Na ddiawl o chips de fan hyn. Unig siop chips sy'n Machynlleth. Mae yna bobl di dweud bod nhw'n dod i Machynlleth just am y chips yma. Ond pam diawl arall ydych chi'n dod i Machynlleth? Yn ambell i bub ym Machynlleth, White Toast i hwn, lle mae ffarmos hŷn yn mynd ydw ni. Yn fflemio yn y ten a weithio yn oglau piso yma. Ond mae werth dod yma weithio am y comedi. Wedyn mae gennych chi Red Lion yma'n co ar Skinners, sydd ddim cweit mor brysur ydw ni. Lle de am sesiwn di hwn, clwg rygbi Machynlleth. Yn ambell stori fan hyn o well pidio ailadrodd ddau pethau. Ne, dwi'n mwyn chwarae rygbi, fel ydych chi pobl yn gallu dweud annau. Ond, dwi'n mynd ei ne i bus trip away efo rygbi. O, mae yna sesiwn na. O'r arglwydd mawr oes. A na fo i chi roi bech, Machynlleth. Tref oedd yn brifddinas Cymru, ond dio ddim wan yn resymau reit amlwg. Os ydych chi eisiau diawl o sesiwn yn noson dde, cerwch chi rhywle arall i'r ddiw.